Witam serdecznie wszystkich spod znaku byka. Dzisiaj robimy rozkład kart tarota na sprawy finansowe, zawodowe, ewentualne okazje, możliwości dla Was, jakie będą się tutaj te sytuacje układały do końca maja, byki, tak? Więc ja tu będę powolutku rozstawiał karty, teraz w tym momencie na sprawy zawodowe, ale przechodzimy także do kwestii finansowych. Wy możecie w tym czasie się zastanowić, czy nie chcecie tu zasubskrybować może kanału, dać lajka, jeżeli no tak będzie Wam się tutaj rozkład podobał, albo przynajmniej forma rozkładu, tak, bo ja nie odpowiadam za to, co karty mówią, albo możecie skomentować, jeżeli będziecie mieli jakieś tutaj uwagi, spostrzeżenia swoje własne. Możecie także się skontaktować ze mną, jeżeli taka jest Wasza tutaj chęć. Jest pod każdym praktycznie moim filmikiem jest do mnie kontakt przez moją stronę albo e-mail, więc do tego także zapraszam. Ale już tutaj, moje drogie byki, patrzymy, co się dzieje w tych sferach zawodowych. Zaczniemy od tego właśnie. I widzę, że tu do końca maja, byki, będzie Was czekało coś fajnego, co Wam się uda, tak, w tej sprawie zawodowej, co pozwoli Wam, tak, pozwoli Wam czuć się, no, pewniej na tej sferze zawodowej. Co to może znaczyć, tak? To może znaczyć wiele rzeczy. To może niekoniecznie od razu mówi ten sukces o, wiecie, o awansie, o jakiejś większej podwyżce, czy czymś takim. Jest tutaj pewna szansa, bo mamy faktycznie tutaj dwie karty, które mówią o pewnym sukcesie, zwycięstwie, tak? Ale połączenie króla pucharów i koła fortuny razem z tym sugeruje, że tu chodzi o coś takiego bardziej długofalowego. Więc w sytuacji, jeżeli szukacie pracy, chcecie zmienić pracę, to faktycznie może po prostu znaczyć to, że znajdziecie tutaj, byki, w tym czasie do końca maja zajęcie, które będzie także na dłuższą metę dla Was, tak? Więc jeżeli zmieniacie pracę albo szukacie pracy, albo macie już nawet jakąś pracę narajoną, jak to się mówi, tak? I może będziecie rozpoczynali w maju, albo wiecie, bo to, że mamy już pracę jakąś umówioną, to jest jedna rzecz, ale rozpoczęcie jej to już może być troszkę inne, więc tutaj wiadomo jest pewna płynność, to nie od razu znaczy, że w maju będziecie zaczynać to nowe zajęcie, ale możecie być tutaj poniekąd pewni, że to będzie fajne, przyjemne dla Was miejsce i to na dłuższy czas. Więc jest to, no to chyba jedna z ważniejszych rzeczy, mieć tą pewność, że w tym miejscu, w którym będziemy pracowali, będzie nam się pracowało fajnie i przyjemnie i właśnie i na ile będziemy chcieli, tak, tam zostać. Więc to może być to. To może być także dla osób sytuacja taka, które czekają na przedłużenie umowy, czekają na właśnie jakąś informację, czy praca w tym konkretnym danym miejscu, w którym teraz pracują, będzie także ciągnęła się dalej dla nich, tak? Więc jeżeli jesteście na tym etapie, gdzie te jeszcze umowy nie są podpisane, może nie jesteście w ogóle na etapie umowy o pracę, tylko jakieś tutaj te inne dodatkowe formy i teraz może będziecie wnioskowali o to, żeby jednak to już było stałe, żeby to był stały angaż, stała praca, to jest jak najbardziej tutaj pozytywny wpływ w tym kierunku. Tak jak mówię, to niekoniecznie wszystko tu oznacza, że będziecie od razu awansowani, albo te pieniądze będą jakieś większe od razu Wam dawane. Do tego wrócimy tutaj, jak będziemy mówić o kwestiach finansowych, czy jest jakieś powiązanie, ale dla osób, które nie zmieniają pracy, które są cały czas w tym konkretnym jednym miejscu i no, chcą kontynuować pracę w tym właśnie, w tej swojej branży, to macie też to będziecie mieli także taki właśnie sukces, taki moment poczucia, że faktycznie tu stało się Wam po prostu wygodniej, przyjemniej, czyli udało Wam się, nie wiem, jakąś dokonać zmiany, tak, na te akurat elementy, które Was bardziej ciekawią, czy na te godziny, w których chcecie pracować, albo dni, tak, żeby tutaj się to udało poukładać tak po Waszej myśli, żeby Wam było wygodnie. Ja nie mówię od razu, że będziecie teraz mieli tylko i wyłącznie w pracy
odprężające sytuacje siedzenia w foteliku i nic nie robienia, bo tak jest wam wygodnie. Niekoniecznie o to chodzi. Chodzi o to, że będziecie mogli akurat w takich okolicznościach będzie wam się pracowało lepiej niż wcześniej. To nadal będzie praca. Pamiętajmy o tym, tu akurat niewiele się zmieni. Dla osób, które na przykład są na emeryturze, nie pracują, ale chcą sobie dorobić, to też tutaj wskazuje na to, że będzie możliwość podjęcia jakiejś takiej dodatkowej pracy, jeżeli tylko chcecie oczywiście, która może nie będzie to od razu, wiecie, coś stałego, znaczy nie, to nie będzie coś w pełnym wymiarze, ale będzie stałego. O to mi chodziło, tak? Więc będzie to taka możliwość dorobienia sobie na przykład jakichś pieniędzy, ale nie za jednym razem, tak? Tylko, że tutaj pracujemy tydzień, już potem nic, ale to będzie coś na dłuższy czas. Ja jednak muszę tutaj wskazać na jedną konkretną rzecz, która także karty mówią, a mianowicie, że pomimo tego fajnego sukcesu i tych spraw, które tutaj się poukładają wam, jedna rzecz jednak nie pójdzie do końca po waszej myśli. Tu jedną rzecz będziecie chcieli, taką drobniejszą rzecz, żeby miała miejsce, ale możliwe, że to się nie uda. To może też mówić o pewnej jakiejś takiej małej wpadce, jakimś potknięciu w trakcie pracy, które trzeba będzie taki moment, wiecie, ojeny, co ja wysłałem maila teraz do wszystkich, jakiegoś, którego nie powinnam, więc tutaj wiecie, będzie taki jeden moment w trakcie maja, który niekoniecznie pójdzie po waszej myśli, ale nie martwcie się, to będzie coś drobnego i to też nie będzie wynikało z tego, że tam ktoś na przykład wam jakoś źle życzy, czy działa na waszą niekorzyść i dlatego popełniliście ten błąd. Tutaj jest akurat spokój. Dobrze, moje kochane byki, idziemy dalej do kwestii finansowych i tu karty mówią o tym, że będzie spokojnie. Tak, jeżeli chodzi o ten ogólny wyraz, ogólny wydźwięk tej sytuacji waszej finansowej, tu karty jasno wskazują na to, że będą sytuacje szły zgodnie z waszym planem, tak, że tu nie będzie żadnych niespodzianek, żadnych negatywnych niespodzianek, tak? Nic się nie popsuje, nic tam, wiecie, nie strzeli w silniku w samochodzie, żeby trzeba było coś tam wymieniać. No jak w silniku strzeli, to już pewnie nie ma co wymieniać, ale tu, czyli wtedy trzeba wymienić pewnie, ale cały samochód też prawdopodobnie. Ale wiecie, nic tutaj takiego niespodziewanego nie wyjdzie, nie wejdzie wam tutaj w tryby działania, które miałoby też spowodować, że będziecie mieli wydatek, którego byście nie chcieli podejmować. Ja tu podkreślę to, że tu właśnie chodzi o taki wydatek, którego byście nie chcieli. To nie znaczy, że nie będziecie w ogóle wydatkować pieniędzy, bo tu karty mówią, że nawet wydaje się, że tak, że tu będzie całkiem sporo takich drobniejszych wydatków, ale to wszystko, to będą rzeczy, które będziecie chcieli robić. Ja nie mówię o drobniejszych wydatkach w sensie kupowania, wiecie, dodatkowej ilości jabłek w sklepie. Ja mówię o takich rzeczach, które kupujecie lub sobie zamawiacie, bo to może być usługa, to nie musi być od razu, wiecie, fizyczna rzecz, którą się kupuje, ale coś takiego troszkę dodatkowego poza tą taką normalną naszą, no wiecie, to takie normalne nasze funkcjonowanie, byki, nie? Więc tutaj widzę, że tego troszkę będzie i będzie jedna taka na pewno zdecydowana decyzja w tej materii, nie? Taka tutaj królowa buław razem z asem pucharów mówi o tym, że będzie taka jedna konkretniejsza decyzja. To ja mówię najczęściej, że to będzie zakup. Podejrzewam, że w większości przypadków waszym, no, dotyczących się do większości ilości ludzi, tak, to będzie właśnie zrobienie jakiegoś konkretnego zakupu, który wam się uda, ale tu po prostu chodzi o decyzję finansową. Zakup czegoś jest też decyzją, ale jeżeli macie jakąś poważniejszą decyzję przed wami, macie jakiś tutaj konkretny krok, który chcecie podjąć, ale to jest taki, w którym będziecie inicjatorem tego, no, zdarzenia, tego potem tej rzeczy, która będzie wymagała
działa tego wydatku, tak, to tu faktycznie uda wam się to zrobić fajnie i szybko i sprawnie. To może być tak, że no nie wiem, na przykład sprzedaż czegoś, tak, macie jakiś sprzęt w domu, który chcecie sprzedać, już się od kilku tam miesięcy patrzy na was i zajmuje wam miejsce w pokoju, czy tam nie wiem, w garażu i chcecie się tego pozbyć, to też znaczy, że to pójdzie łatwo, pójdzie sprawnie i z korzystnym dla was wynikiem, także pod tym względem finansowym. Więc fajnie, macie poczucie na pewno spokoju w tym czasie, byki, nic złego nie wychyli się, a nawet tu będziecie podejmować mądre, sensowne decyzje finansowe, szczególnie taką jedną, konkretną decyzję finansową. Inne także będą, ale ta jedna będzie z tych takich bardziej znaczących, tak? I teraz zobaczmy, czy karty tu mówią o jakichś możliwościach rozwoju, o jakichś możliwościach jeszcze dla was, okazjach, szansach i karty wskazują właśnie, że ten czas kwietnia jeszcze i maja będzie dla was bardzo sprzyjający, jeżeli chcecie podjąć się jakichś konkretnych, tych takich bardziej przyziemnych, tak? Bo to jest mowa tak naprawdę w tym całym rozkładzie o tych sprawach przyziemnych, tak? Czyli niezwiązanych tam z relacjami z innymi, z uczuciami i tak dalej, czy tam zdrowiem także. Tu karty mówią o przedsięwzięciach takich, na przykład, nie wiem, jakieś podjęcie kursu, jeżeli chcecie właśnie może tutaj ten zakup dokonać jakiś taki poważniejszy, może chcecie dokonać remontu, może planujecie jakiś poważniejszy wyjazd gdzieś i się do tego przygotowujecie, tak? Czyli i musicie na przykład kupić to i to, jeszcze sprawdzić, czy tam wiza jest potrzebna i tak dalej. I teraz karty mówią, że przed okresem dalszym, jeżeli chcecie zrobić coś konkretnie jeszcze w przyszłości, to warto się już teraz przygotowywać, bo tak jak mówiłem, okoliczności będą bardzo sprzyjające, tak? Mamy kartę Słońca i dziesiątki pucharów, co pozwoli wam no naprawdę znaleźć pewnie jakieś dobre oferty, dobre możliwości. Może akurat się trafi, że jak szukacie kogoś do remontu czegoś, to taka osoba z takimi umiejętnościami, wiecie, fachowiec, których często ciężko teraz w naszych czasach faktycznie będzie dostępny, będzie można taką osobę znaleźć. I tu karty jasno mówią o tym, że teraz właśnie jeszcze te niecałe 2 miesiące są bardzo na to sprzyjające, żeby właśnie szukać jakichś ofert, planować jakieś przedsięwzięcie. Jeżeli planujecie, nie wiem, wysprzątać, załóżmy macie dom po babci i chcecie go wysprzątać całego, tak, tam strych, piwnice i inne takie rzeczy, to jest także ten czas. Jeżeli chcecie się przygotowywać na dalszy okres, ten letni, to jest właśnie ten moment, żeby nabrać tutaj w tych przedsięwzięciach takich, które praktycznych bardziej, tak, chociaż wyjazd na przykład na wczasy to także jest przedsięwzięcie, ono może nie jest aż tak praktyczne, ale też tutaj się na pewno klasyfikuje do tego i mamy tu możliwość taką zrobienia tych wszystkich rzeczy, które musicie przed tym okresem letnim już tak naprawdę, żeby mieć już ten przysłowiowy potem spokój. I to jest ta część, o której mówią karty, ale one także mówią o tym, że będzie warto, a nawet ważne jest, żebyście byki słuchali się swojej intuicji we wszystkich tych właśnie krokach, przedsięwzięciach, takich planach, gdyż pozwoli wam to, tak, tu mamy kartę Księżyca, która właśnie na to wskazuje i mamy także 8 pucharów i to właśnie ta intuicja, słuchanie się tego swojego przeczucia, kiedy coś zrobić, kiedy czegoś nie robić, czy wybrać tą opcję, czy drugą opcję, to pozwoli wam uniknąć problemów w przyszłości, tak? To pozwoli wam uniknąć jakiejś sytuacji, której byście nie chcieli, tak? Która by wyniknęła dalej w przyszłości, gdybyście jednak, wiecie, poszli tym torem, nie słuchając się samego siebie tak naprawdę. Więc tu takie poczucie powinniście mieć i przekonanie, że jeżeli
coś robić, coś planujecie robić, ale czujecie, że to nie jest do końca coś, co byście chcieli, tak? To nie jest coś, co byście, co by wam się podobało, tak? I troszkę byście musieli to na siłę zrobić. Czasami tak jest sytuacja, że wpadniemy na jakiś fajny plan, chcemy coś zrobić, dzielimy się z tym najbliższymi, a oni mówią, a tak, ale może zróbmy to tak, tak, tak i tak i tak. I wiecie, i wtedy to całkowicie ten nasz podstawowy plan tego robienia tej rzeczy, którą byśmy chcieli, zbacza w drugą stronę, bo ktoś inny nam to przejmuje. Tutaj trzeba się też wystrzegać takich sytuacji, żeby nie pozwolić, żeby ktoś także wam za bardzo decydował o tym, co wy będziecie chcieli robić i co wam naprawdę tutaj będzie dla was ważne i co wy będziecie chcieli osiągnąć. Więc moi drodzy, tak naprawdę ten teraz czas kwietnia, maja, pomimo tego, że jest bardzo tutaj spokojny, fajne rzeczy się udają i w kwestiach pracy także jest taka stabilizacja, poważna stabilizacja, tak, to i upewnienie, że jesteście w dobrym miejscu, w dobrym czasie, to jest to ten okres teraz dobry do czynienia jakichkolwiek przygotowań na dalszy czas, tak? Może niekoniecznie już rozpoczynania rzeczy w tym momencie, w tych miesiącach i planowania na nie, ale na właśnie ten dalszy czas, pewnie okresu letniego, czynienie przygotowań, żeby potem może kiedyś było po prostu łatwiej albo taniej. Więc byki, rozkład dla was na nadchodzące tygodnie w sprawach finansowych, zawodowych. Ja jestem Kosmo Jankowski. Bardzo dziękuję wam za wasz czas i mam wielką nadzieję, że zobaczymy się przy następnym. Dzięki, pa!